Daagim asxassa. Naharsi malak Doktor Abiy Axmad ay Ruwanda kaci giila berezidantilukuy walalay gadsi. Wararak bucurek ku saaciiffantenay bucurem murtih maysasah taamay abaanatay rakaakayak naharsi Sacal Xajji Awwal Carab ay gufni yabi. Cafarak mangaffarratemah televijinik ni katataggitin taamassa kaddalle toobuka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sini kadda xukuy abbuk sugtenin daagim asxassa, cimbo daagu fangaciyo daaguluk silluktaniyo Faatuma Macara. Naharsi malak Doktor Abiy Axmad ay Ruwanda kaci giila berezidantiluk walalay gadsi. Tama walalalay dariifake 21 xaagiida wagittaamalay walalay gadsi henimi caddowte. 30 ke leci hayto haddah gadsitak sugtetan Afrikah kobodhuy sayke salaamal yumurece henimi agatak sayke 8 xaagiidah edday tiysiddige. Adaaku barladdafakotuy Idris Maxamed akkattatenno. 30 ke leci hayto Afrikaha miroxtih kobodhuy gadsitak sugey sayke salaamahay yumurece yanimiy sayke 8 xaagiidah edda caddosem. Afrikaha inaytah tanihtan Addis Abalay 30 ke leci hayto Afrikaha inkiinoh eglah miroxtih kobodhke Afrikah inkiinoh eglakay 50 ke 2 hayto taama seltah tamma kaadokuy madabiinok kobodhuy hebeltossay tacabitte boodekalay salaamahay yumurece yanimiy sayke 8 sittin cokolih edday tiysiddigem. Addis Ababah magaalakay salaamke say daxrisoonuhuy tiraafiki tacabitte adxihyi makaayin tixay akaha anewaytannaake say daxrisaanamih taamatay adafay akaha boodewannahay mice taamoomi tekkehtanimiy yeysiddigen. Dumakay badhsale gurralay Itobbiyaka caran merraytih araxke Afrikah inkiinoh maktabay cibini elle yacrufeh yanih yan huteluwalay sayke 8 sittin cokolih edday elle sugam maktabitte taafakakay 4 xaagiidah malaakay Itobbiyakay caran merraytih eddaake Afrikaha inkiinoh eglaha kotbeh budhah miroxtih taamaabenitulluk cokkolsimakay miroxti ni baadhoffanahay amaatukuy keenihi abaanah yanin garayyooke arxibay dhayikke kiikataatakay sugeenih yaninimi baddacisen. Agatakay kalali candey Itobbiyaha federaalih poliisi agatakay oytitteeke say ayfaafay edday oytitteeke angaaraw eddaadhihi 8 daxayriike dhiinissoh eddaake Addis Abaha poliisiki tewceh tanihtan sittin cokol xaylittey cibini Addis Abaha magaala haddalay badhaabadhsele aruuxat abaanah yanin angagoyyay faddhimma ellentah taninnalay daxayriike teknolojih aalootatay kennagaytaniinay kattaatakay sugeenih yaninimi yasxessen. Addis Abah ummattay dumaakay akaha bakay sugeninnahay cibinahay xaddi abaananke badhsale assa koddaake xatottay abeenih yaninimi sayke 8 edday abeenih yanin taamoomili kulsale gadda keenih gaxissahtanimi caddoysen. Cafaariyyok agin sugen kaak naabbisa kulinu taama bogoliyan wacd mageynamay. Kaddanun kinin kaak naabben taama akkate saaku naabbe. Toonu wallahi kate maayse yan iyan saaku toonu kaddanun maayse. Taama bogol kaddanun akke beenun katek sarraninani akket kaddanun. Cafarluk sugteemita 4 sanat haddat waytil Cafarak xerrittenteneki damaanat beyna. Cafarak xerrittatin waak sug. Cafarluk sugteemi wayteyyatenek damaanat xalaas masuuliyat nanu beyna xalaas. Luk sug. Marinim teeti gaxsaan makki wayteki. Luk sugteemi marat teetik, mara fanah teetik koropeyyateneki damaanat beyna bool bool. Cafar konnabna daxrisaanamal. Alxamdulillah, yalli neddey sillimehi. Abenne habayay. Inki yanagate xaddol kaadu mamadda gaddegeynehi. Baad xaddol mamadda gaddegeynehi. Cafara yaanah sinne rabah makina miliyeenat marak rooci made marak kinnim innaadege numma koorse. Sinne rabah, calan taarik ileyye, sinne rabah. Miliyeenat wadaanama, iyye sinne rabah. Miliyeenat rooci wadaanama liyam iddige marak sinnaadege. Tahnat ni baana, ni doolat caddol, walalla ni har cata yaani abkini koorse. Cafara kana elle radi wakki matana. Numma wakkayten sintekeki, isi raba num ko wadama wadi. Kaddan gidi. Bisu hayye wadi leadership wisdom. Miraacinnuk cikmat maade darajjay duma sayinsi cilmi abaluk nina Cafara kunu nugulehi. Cafar doolatak kududdama sidu caf inkinnek yakke. Doolataf, diinaf, caadaaf inkafnek yakke. Si tanna nino kaadu. Mariir ke tulutto kaklem inna. Inki Cafar kinni nimsan. Inki doolati addaltan inki nimsan. Mira sawrin koh kure waynannek camile. Tumeceh ko bicisite waynannak disile. Mira sawrin koh kure waynanne lafile. Wararak bucurek kusaaci fantenah bucurek murutih maysasah taama yabaanatay rakaakayak kanah arsisa Cala Xajji Awwal Carabay gufne yabe. Adaaku barla dafkotuy Idris Carabuk kattatenno. Cafar rakaakayak kanah arsisa Cala Xajji Awwal Carabay gabbira sokoy cammi badi idaca rakay warar makaftalak kokoy geytintah taney tam bucurek murutih maysasah kemani taama guf abak geytema itam iddigem. Gabbira sokoy cammi badi idaca rakay warar makaftalay geytintah taney tan bucurek murutih kusaaci fantena kaadukoy awayuh uduru 110 hektar takkeh taney tan baadaloy sirray murutih abucurukoy awayuh uduruy tama taamay keh taninnah abeenih ninke tama keltekkeh taney tan taama kaadukoy sirray murutih caddoloy kaddah taney tan taama elle tekkeh tani rakaakayak kanah arsisa Cala Xajji Awwal Carabay caddoysem. Rakaakayak kanah arsisa Cala Xajji Awwal Carabay sitallu kalliyyi guleley yuktubeh yan kutbeley elle caddoyseh yani innalay awayuh udurutoy maacidda sinnek diggosaana iruh caddoke addah caddol tanih sirray iruh caddol kesbur takkah rubaanan innahay takkeh tan tan taama kah macarroysan innake macallig talay kah takkeh tani innahay abeenih nin bucurek murutih kinnih tanimi caddoysem. Cafar rakaake caddoloy sirray murutih caddoloy takkeh tanih tan taama kaadukoy elle faddintanalak ko geytintah taninke sirray bucureh elle ko geytintah tanih tan baadhoy diggosaana mehitaamay fo cafanah takkuwaytah taninke tama sirray bucureh dhayyos kaadukoy mettaabinnake naggaarinne caddol tanih tanih tan mehiratlakah diggosakay garuc sinnih angitalay cokolke kattattaamay fo cafanakah intah taninnah abelonum Xajji Awwal Carabay baddacisem. Cagitaakay Xajji Awwal Carabay elle caddoyseh yani innalay muruti tacbitte kasnamat boode waytah taninnah kaadukoy sirray murutih taama baarisaananke cammi badi idaca rakay warar makaftalay takkeh tanih tan sirray murutih caddol kaadukoy maysasah kemani nin fanteenay bucurek kusaaca caddol tanih ya kaadukoy kah aysisu gadan innake ossotinah kaadukoy dubti dacarala yanih yan sirray murutih kaadukoy ambaggo kah gada innah abelon tama halley kassiisem. Sirray murutih takku kalah tanih tan bucureralle takken dhecitah tanih tan Cafar baadhukuy badhah badhsaleh tanih tan dariifayay sirray murutih ellor bandeca taamitenike maaciddi ellor bandeca yan baadholon miyasxessi kanah arsisa Cala Xajji Awwal Carabay awayuh udurutoy dubte takku cammi badi dacaral takkoy sirray murutih caddol takkeh tanih tan taama macarreh tan taama kinnih taninke tama taamome kaadukoy tibe beetaanam hinnay inkih yan miraacinuke ayyunti dhogoorti sittallih gacakay tama caagidakah miftax sinnih tikkayanhi tuddaginake baacakah baytah taninnah baanan faddintah tanin tama hallih yasxessem. Illa caboloy Xajji Awwal Carabay elle caddoyseh yan innalay cammi badi daca rakay warar makaftalak ko geytintah tanih tan bucurek fanteenay bucurek murutih taama keysiisyanih innalay badhah badhsaleh tanih tan caagidal olelenih ninke tama hallih kaadukoy tama fanteenay aaktayseh tanih tan taamay kah abtah taninnahay dhicimma taamalay inkih tan taamay elle akkelenkem cammi badi daca rakay warar makaftalay tekkeh tanih tan bucurek murutih taamahay innike Cafar ummattaake Cafar rakaakay doolatih migacalay kursalay gaddagacsayanamay yasxessem. Samarologi magaala Hadiinisoy samaraffootimakay saayike salaam wagasiisakay cundaaneytalukuy walalay gadsen. Adaaku barla dafakotuy sittaluk kattatenno. Samara logiyyi magaalah diinissukuy Samara footimay saayike salaam wagsiisakay cundaaney talukuy walal gudguduy gedsem. Samara logiyah magaalah diinissukuy saayike salaam maktabis saqalah yan Gifta Cabdu Ciise iyyeh yanimihiy Samara magaalah saayike salaam daxaris nuuke magaalah addal tan bulleh tan garqaake rado akah raqtannahay wagitah yan dagarake cundaaneytii yan giixillem faddimtamay kassiise. Cundaaneytii naharak elle enih eniheniyan magaalaka naharak cusbah eniheniyan xayleyi manggom abuduudah enkinnim sabbataha cundaaneytii fadi wacdi walalal manggom taffi giddime. Walalah eniheniyan mari manggoh enihenimili sii taggeya, sii taggeysiisa. Magaalal saayike salaam yasgoru eniheninimi. Rado caynata akah yakku deqama maxaayya. Lawti kakenimi meqenka taamay, meqe taama taamay. Umam kaadu yassaxakkemi. Saayike salaam xaylitellih gaxxehi katana addal cundaaneytii kaha. Saayike salaam akah daxrisannaha aben noh yanamih noh. Gari garuk cammaalam hakko haytama sinni saayike salaam daxrisaanama nunnumuk cammaalam hinnah yanam. Tama gudgudut yenggeleh yan cundaaneytii elle yasxesseh yaninnalay ninni magaalah addal saayike salaam daxrisnamnek dirkikinnim ugutakay elle taamito loonumuke inkinkim rado abtah tana maritteeke rado edda abaanah yanin baajaajitte yabbideenih yanin ruubaanamih taqabitteta xalli geytam faddimtamay sittallaklukkuy qaddoysen. Tabanke baxarak armaak addah tanih tan cundaar dumank elle tan mullem garqa away. Nahar sinumul umama qatta geddaamala hirrigannumu tonnah tanih tan uma taamuumi abaamata maqa gitay wohuk kaadu kak barteh raaqaa hiyyaanamay saay dagarala rado abah yanin yammaratekkek garqa abah yammaratekkek dabbahan saqata abaanah yanin xabtii manggo mari garqaffan kak yafkunek gidihi kita faktaa hiyyaanamay. Rado xaagidaffan gennahna wacdiina rado xaagidi edde takken baajaajay baajaajata nammanum sidiixanum tikkayana yamaatih yammar cusbanum kinnin kaak ismittaha wacdiina mamaddaga baaheyi kaakiyan. Baajaaj nubsun kah ibbidheenen kuntraata. Beenih yanih yannumuku gabate luksuk yam silki takken bixtah, tii takken bixtah, bukkus ahaanah, too diiri ahaanah, toonum dabbehi yamaaten maxaay too baajaaj targa. Too baajaajihnum kaaduku edduma nammanum sidiixanum baajaaj mahbaraffan yemeete suge anunnih kakaadhigeemi kaaduk edde aabamaay udiih edde geddan tooraat kinniimi sabbatah toonna luy bulle axban fada. Baajaaj biiroffan yemeeteenihi ta targa ta targale baajaaja tannal maaliyo garaqteehi. Taadhige sinaminneh sinaminte huble kaadhige hiyyeehi nammayro sidiixayro goorisak sugganeh too margeyne. Geyya hayneh bolis xaabiyaffanken beyya haynehi namma yamanna ayyaamak sarra kerru beeni. Mangi mangi ruubaanah sinam. Magaala xaddol yabnahna wacdina Samran magaala xaddolu inaytan magaalay niimi niikoytay teetik bilqa fanna. Is bilqittama nanu bilqinneh gide. Is saytunaanelemi nanu saytunaanelem gide. Yo tumam akitoo koboyta tumah intah tanih tantiya. Yo bahtam akitoo koboyta bahtah iyyaanan kaadu cakule mable. Yot meqentoo koboytat meqen kaadu raaqitoo koboyti adhgen faddintaamah muhimman toxoyyuma mable iyyaanamay. Yo bahtam too koboyta bahtam meedhgeh yot meqentoo koboytat meqen meedhgeki maqaanek sahtan kullu kemma tanah iyyaanama. Tootiya tonnal xubbi kah qeenin faddintaa hintatiya liyo mablahay. Garqino xaddol takkeh tanih. Kabaleeke katanak fanalelle remoot kak tokkil selantiyakkaha baarintatiya hinnah iyyaanama. Duma kaddamma suginnay awayte meeteki kabaleeke katanak fanal. Kabale Samral firey takke, logiyal firey takke. Too kadda hobbe awwaqe katnoonitan. Ta xaafat lobtemi, ta xaafatih gabattan. Uy tokkel diggoosaanan deqintahaa hiyya. Samara footimak saqalah yan Gifta Carrado Ciise iyyeh yanimihi magaalal saayike salaam daxrisnuhuy magaalal takkeh tan radooke garqa abtah tan umeenit lowsis gubata haynuhuy cundaaneyti maxalam faddimtamay qaddoyse. Ta magaala kaddal inki baadaadata 20,000 gedhekkella haytan duddah doolat. Cundaaneyti is bahtanke is bahe waytami takke adhaga yihyan. Away cundaaneyti tiital yan geexellen fadhi. Garqaaffanah gedhama isin absi humaanet xula waqin harak. Ankek cemmisah sigaaraytuk. Tooh kinnimi sabbata hadoytiti iital yan geexellehi sol ta xaagid gita hinna. Cafarah mamici, koh mamici, kuburah mamici. Fooxaffan koh mici xaagid hinna addaxay. Cundaaneytak iital yan geexella. Cundaaneyte siita yasseexekken faddintah iyyaanamay. Samarologyi magaalah diinissukuy boliis maktab issaqalah yan kumander Bilci Axmad iyyeh yanimih baajaajat takkeh tan radootem beggeemi kugu takay lowsi sugubat haynu waynah nanih nan baajaajitte tanih tanimi yasxesse. Baajaajat takkeh tanih tan rado aw bukku temenggeemi kamakkaqoku faddintah tanih tan baajaaj wa tanih iyyaanama. Urih fannah wo baajaaj way goranat kaknanno. Tet kaaduk biyak sugeh yanih yammarak kaaduku igaq neerege, ken neerege. Garci yibbi diddimek wadiri. Kadda fokkaaqooke teknik caagidi farammali. Usu kabeem gabad kaak geytintah ki wayteki kaal sumacitteh yanih sidiixah farayroh hadda cukmi kaala baanamak irohu waastinnah kaabaahah yanih yan caagidi mayan. Garciino akki ahbali, bukko akki ahbali, rado akki ahbali tibba yaanama susud culeh yanih yan urruh yaanama defelih garciin abtah bukko abtam nomma. Farese hadayti ni bari mankel ase, ni bari mankel diine, ni bari manke gere. Anu agbaabak gitakkaah daameh yanih yan baajaaj mataa malassaa yaanama. Lowsiisam dirkih tan farese hadayt. Garciinoy bukkoy sinamuk ray aha, away Samara haddal kaddan tan bulle, inke hille nange hillen fadin. A magaala haddala cuggut takku, kadda gira takku, gabat luk suge, gile takku. Katelen siinih warsaanu. Ta ummatta salaamih taaga soolak dinta boolistan. Erefti maliino murootonke 4 saaqat taamitta boolistan. A magaala caagidi, salaamih caagidi, edde antaabben faddintan siini. Kah taqabtan faddinta, din kah kurtan faddintama, sin kinnin taarigeenin faddinta hiyaanama. A caagidihi, cagaacagitak nommakkak yabneh immaya. A caagidi calli fara. Ta caagidi calliyyin gabat yani, baajaaj wale cundaaneytih gabat yan. Targa aarigak kakkalan. Targa kak bural cabba hanah yamaaten. Garciino daaboono, edde bukkusoono. Rondi abuwaah yani yan cundaaneysta missoysenno nanu. Barsaluku community policing caddo. Too saaqata, too baajaaja walbaynu waynah nanih nan maaqatta siitannah kak madcennohuy. Samarologyi magaalah diinissukuy saayke salaam maktab issaqalah yan Gifta Cabdu Ciise yexeeh yan raddil islekatuk iyyeh yanimih tanih tan baajaajitte iglaalih disakay lowsisike kattat abakay is abtah tan rado akah raacisan innaha yabeloonumuy yasxesse. Away mahbar miyalay, lowsis miyalah yaana. Mahbar disiiman faddintah yaanamih tumma bulkak liyaanu wagiitah yanih yan dagara. Kifil katamah miraaxinnake bolis siitallih gaxattehi. Sissik taamalle takke faddintah akke leeh yaanama qaaduy. Tootiyata tonna radabaada tacbii tokkel afi giddime leeh yaanamih mablakak liyohuy. Lowsis elle kak yayse wonna kinni missabbataha yaana. Dabbaha in ahbahanaha nek rubtaha yaana. Maxay addat kak yanih yan tacbi teetatan. Kissi kak ma baahanay culussahan. Misikkir ubileeni elle matanay culussahan. Umaanat geyxaanah taninu umaynala misikkir ciddaanah kaat ubileeni taninu umaanali. Kaala cuyyo hayxeenihi wonniya akke weh kaatekeki higgille annala boliisi. Nun tibbireh beytan citam. Isin katanaake qebele uguttuttenihi umayna hirigga hayxeenihi xaabi'al hayxaanan duddaana. Ello bullo hayxenin nalaak ayta ilaa macarrasa fana. 24 saaqati haddata. Kaaku bullo hayxeenihi tanin cellata wokkel kaala cuyyo hayxeenihi. Anu muknu lema giddakkehi, anu makkah yabcu diximmaay, anu mihesro, neefanah bahteenik, wagiitinnaan dagarallih kak yabteeniki, mecehi yaanam. Laakin a magaala saayke salaamay, saayke salaam fadhe waytammatanah yaanama. Saayke salaam fadhe wayya haytamma. Saayke salaama a magaala ke zallaaki akkemi, kullinumuh mecehi yaanamih tumma bulakak liyo. Fantira sukuy wadda caaralay carbi geddaamahay girece sugeh yan gommod mali girahay faafay cusbaddah bixisakay faafay yexeh yanimi caddowte. Adaaku barladda fokotuy Maxammad Yaasiin ikkattatenno. Fantira suku uwwadda caaral carbi widdirteyye girece sugeh yan kooraana ay faftaama cimbiseh yanimiti middige. Uwwadda caarakay ciggila dinto saqalah yan Gifta Awwal Maxammad kooraana ay faf sugewe ayyuntal kadda gibida binah sugteh tanim yasxessek lakalay kooraana ay faf yemeeteh yan widdirey dumak barsalukuy ayyunti esseroh lukukuy sugeh yan konkiriitih keenih culuseenimey ruffaka hayteh tanimi yasxesse. Alxamdulillaha, kooran neh yemeeteemihin harak, Cafaragati, rakaakay doolatke, ergay kaadullaysaka, taamani habtehi kulsalih yanih yan gaddaga xisnaah yaanamay. Nayyunti manggom akah tableninah magaalah ayyuntay. Magaalal ayyunti kaddankak manggo yan fanteena macnahay. Kadda sedaytuli ni fanteena cilallehi. A mabratta taqqaminat kaddam barteenis sugeeni. Asaaku mabraatay faaf waanah yaninimi kaddam. Ciyah nil sugtehi kaddam esserokteenay nekta durehi yaanamay. Miqidinisso caddulu ta dureh tanih tan essorok essoroktina. Macnah maxay, aki baadodal wakti teddew dureh ni daqaarih caddul raaqeh hiyyaanamih essoro sugteh, alhamdulillah saaku. Away temeeteemih barayil qoo taamitta mabrat hayli. Kakkennellih taamitta tan tama beenet barayil qoo taamittahay. Ayyunti asaaku ruffayyeh hiyyaanama a mabraati mamaatatay. Zalaaqik tanih tan kaadu mabrat zalaaqelli akken daqah yaninnal daabisoonut yaninih hiyyaanama. Woh maxay duma coodhuk sugte macnahay. Rima kak rigidak umma haytih kulli qarih bagurradam cimbiseh suge, silaytiimit kaddagaluk suge, giradde garak sugte, hannanne han caalootaati mangonne matarak sugte. Asaaku konkreetik daabisaka kaddama nanosserohluk sugne cilalle. Inkinkiw qadi taqabi calli baahaw qadileyyan cilalle hama farmisilahintahay. Asa akketi nanu calli geyniyaanam innan diqinah hiyyaanam asaaku macna konkreet esserohluk sugne. Kulli cararteh tan qarwa sugte. Gillisabo qarwa carartah hiyya sugte. Wonna hinnay karama silayti dagek wadih inki tanuk garri addagalluk suge, finqak sugte. Baado finqabak sugeh, asa carra cilallehi, zalaaqi kenih yanihan takalaneh eddaa beenih hiyyaanamay. Illa cabolu wadda qarih ayyunti iditet akak sugeenih yanin kooraanay, elle faddinta gurral keenih deggowwemih loonuh yanin rufto yaaku mek ciggilih qaddoysen. Wadda qarih caddoluy ahak dumay, oo naqboyti tabeeh awwararak ugutte yaanama iddigille suge ma suginna mabraatay. Away duma caddi suge, wo cadda kallahenihi, daakneh biqsenihi, mabrat geyneh away. Wo gira suge aytem sabata badabad sale taqbine maadak suge. Doolat biiro caddol, nuntinamo caddol, a magaala caddala bad sale taqbi gidbaabinadda sugne gira suge aytem sabat. Away gira temeete waqdiyyi, ruffane alhamdulillahi rabbil aalamiin giraneh temeete away. Elektrik addatay mango maqasat yani yaana. Maxaa inti ki leem maqasat yani. Maca ciddi maqasat yani. Caafiyat milaagi yani. Mango meddettan macna adawa hiddettan. Toh kinnim sabbatalay taame anan kaad wokke tadawahtan kaad fadem. Takka yamma ya yaana. Mangon kaad tadawahtan sabbatalay elektriki gugutaka. Ya. Ne tibbideh tanih tan adaga manga adagak sugte macna. Maxaa inta ki xikiminna gatuk, makminti gatuk, caafiyat gatuk, leek gatuk. Mango henihan taqbine ibbide suge yaanama. Wo saqbikiya wayaya. Ummata wo dul geytinta yaan. Ki malki ambaci fanat quleya waqdi macna layfafat geytima. Xaakimura layfafat geytima. Lee layfafat geytima. Ma ciddi gatuk ciyalka layfafan geytima. Elektrigi suge ya waqdi isina mango mutaqlitak sugta, jeneteero yadcoonay, aki yadcoonay, idaddolu mangonik soosa sinamak. Inna kakt sukukta ya marala, mango ceele wayto baahak sugte. A jeneteero yoonay, aki miyyoonay, a mubaayilwa tanay, akim tanay, woh taamitah ya marala, kadda taqbi. Inki mubaayilil sidiixadin affaradin tannah tanin garak sugte, ummatal kadda taqbi suge, alhamdulillah, away fooh affana, affaafaya, neh caw geyti muwaam ceela yaanam. Coodhu ku Allah bad sule coodhu, yalli, alhamdulillah, naharsi waqdi, rimat yannikisse coodhuy, rada coodhuy, wonnah yan coodhu. Awa kay daak biqseni yanin coodhuyu, mecennal yan hiyya. Daak bad, dumak kaadu bad salennala, taamitaanannet celta sissi kaane kaaka, dumak bad salennal. Maashini hirikta makiina adde hay eenihi. Mango ludditteli mecennal taamitaana yaanama. Uubisa maray, daga maray, haa marakkuku, mecennal taamita mabrat hayli, gadda keenih gacisnaa hiyyaanamay, naharak ayyunti farmuta tursah, cinnin kinni midhiggi, ne akah taqbaana midhigge heni, tunet gurrisekal, ni qariha faddagaana himbooto, kakket boodo maxaa daktaana, annah maxaa habtaana, hiyyaanamaka, cinni habeenih yanin cinnih baysaanamma faddintay, ayyuntale gabuku, mecennal kena akku cahaynihi, gammit keenih sollanihi, yanih yanihan taqbili, mabrat hayli gammit gacannihi, cato ayyunti aban faddinta yaanamay ayyunta tatursa. Qafarak manga farratemah televijinik ne katatak sugte masa kaddale toobokoy ne katatak sugtenihi kul sale gaddasenihi gacisnah katatak sugten daagi amagit ne kiyaade daaguluk sunduk sugtemiyo Faatuma Macara yoole suguk nuquk raaca.